Emesa y'amayia ensa eyemo, omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya West Mugirango Mheshimiwa Stephen Mogaka kagosangana egetaseni eke gagoetera ase enchera y'esimi nigo arire eira y'ogochia kobwatesia eamate eyio ase ogoakana ebili eyio ya nyagitari naboigo okoba egati ya baria barachie koyesira koenekia mbachie koarigania omoyega bw'okomwenia oyomwabo ase enchera ere engiya. Inche omowakili Steve Mogaka, omojumbe o West Mugirango, Namanyigwe buna omodosi one Boasi bw'Egesieri natonyorete ntairire ribaga ria bwango ri'ogotebia efamiri ng'a pole sana. Riasasirerete Tenwek, nimanyete ebill nero, ekero namanyigwa nabakwaneire, twaigwananire ng'a etitle deed eria yabekirwe oo, etenenere omobere oyio orabe released oramotanga tomanye gocha goshughulika ne bill ere ororo of about 60 to 60,000 or thereabout. Igo naboririe efamily baichana baroberie buna bagotransfer omobere oyio gochia ase batagete. Enyagitari neganyete baake esimi back bancherane ng'a indi bakogenda koyia omobere oyio. Abanto baminto tiga tosirane ekero obokong'u bore na ekero omogoko ore ase efamiri eye yaito bwonsoti. Igo ntagete kobatebia ng'a pole sana naende buna arenge omonto orenge rishabik, nkoboria amashabiki aito onsi tobwaterane tomoe esiko buna eri twaete.